Hello. Hello, hello, i dam kim tek hiam? Tuni Mumno News, Washington DC panin ah khatvei khah kik manin ah Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni pen October kha ni 8 ni maw, 2025 ni hi in ah, Mumno News khatvei khah thei kik ahih manin ah lungdam huai in, nipi khat sung tawntung Pasian thupha hong pia in ah, i Mumno News zong tatsat lo in ah i khah zawh kum nih kum thum bang sung bang lut ta maw. In Pasian thupha hong pia in, Mumno News bel 2019 pan a kong bawl toto hi in ah, ahi zongin ah 2020, 21 ciang tua dan a pongman a i khah to hi in ah, tun a kum thum bang mate sung bang lut ta in Pasian thupha hong pia in ah, tuni zong nipi khat, khatvei ta i neih maw. In Mumno News nuamtakin ah khah thei kik manin ah lungdam huai maw. In tuni ngen khempeuh, like and share bawl khempeuh nakpi takin lungdam. Ka page zong pen tu dong ciang kizangzang thei lai maw. A beisa hun in ah ka profile pen Thomas Onsen maw cih pen tu dong ciang kikhaksak in ah kipia nawn lo maw. In Facebook lam pan ahi zongin ah ka page pen Instagram a khawng pan a ki access thei lai in, tua tawh tuni a gamta ta suak hang mate. In tu laitak i US gam sung ahi zongin ah, i Kawlgam sung ahi zongin ah thu le la tampi tak piang maw. In tua hi ciangin ah tuni bangteng thu om hiam cih mate, nipi khat sungin ah thu bangteng om hiam cih genkhia suahkhia ding ahih manin ah, like and share nong bawlsak ngeingai nading un ah hong cial nuam sawnsawn ing. Tua ciang ka face, ka khah laitakin ah ka aw khawng kizak kei a, hong cial nuam sawnsawn ing. Hoih tawk mai. In khat veivei hih bangin ah ka phone tawh ka et zel, ka ngaih zel kei leh kei bek paupau in ah i puritat ten ah hong za lo in, khat veivei ka aw bang niam thei cih dan hi in maw. In tua ciangin ah, tua ciang US gam sung pen i theihsa mah bangin ah tu laitak a buaina uh pen government shutdown maw. Government shutdown hi in ah tuni tawh hi leh ni gukna hi ta maw. Government shutdown ni gukna hi ta in ah, tu dong ciang pen a government shutdown a kihon kik nading maw. Kumpi kikhak ciang ken ei Zopau in ah direct a news kong gelh ciangin ah, kumpi kikhak ciang direct a ka na bata pian hi in maw, translation ka bawl hi in ah, kumpi kikhak in, kumpi kihon theih nadingin ah tu dong ciang Democrat le Republican kikal pen kiholimna kician om nai lo maw. In tua pen mipite ading a dahhuai hi. Hong sau vei toh leh US economic, tun nipi khat sung bang a shutdown pen 15 billion bang sum ci mawk ai maw. In a GDP ta leh in ni khat bekbek pen 1 billion bang, amau tua khitawh longan maw. In khitawh longan 1 billion bang sum cih dan hi in. Kuamah ading hoih kei. Tua ciang mipite zong damdam ang thih ding a maw, tu laitak bel kumpi nasemte in ah a thuak masa pen ci ni in ah, kumpi nasemte a tamzaw nasep kikhawlsak phot, furlough ci in ah, a yang a lay off bel hi lo maw. In tua pen lay off hi lo, lay off i cih ciang a kikhawlsuaksak thei maw, ahi zong a tua pen furlough pen amah kikhawlsuaksak thei lo in ah, themvei sung kikhawlsuak hi in ah. In tua ding a khawlsuak sung pen amau khasum a piak kul maw. In tua vai tawh kisai zong honpi khat tu laitak news sungah bang teng om hiam cih en to lai leng maw. In kua tengin bang gen. A taktak hi leh amah hi kumpi nasemte pen den ciang zong news sungah gen ni in ah 2029 a i Pu Trump in ah a first term sunga lem a thu ai maw. In tua government shutdown tawh kisai a kumpi nasemte nasep a kikhawlsak leh Tua pen back pay ci in ah. Tua kikhawlsak sung pen sung khasum kipia kik ahi ve maw. En, ahi zong tu dong tua amah i a thugen na pawlkhat a bel pia kik lo ding cihte pawl khong gen liap luap ven in ah. Ahi zongin ah, kumpi policy le thukhun tawh kizui a bel a piak kik uh kul maw, en cih dan hi in ah. Tua pen kumpi nasemte in a thuak masa in, a nihna mipite in thuak toto ding maw. Tuan WIC bang a funding om nawn lo ci mawk ahi, WIC maw. A funding om nawn lo hi mawk ahi ve tuan laitak. Tua ciang a, tua vai zong neden ciang news sungah gelh in, en lai leng maw. En tampi tak news gen ding om ahih ciangin ah, panto ni in ah, a masa in ah, lungdampihna, lungdam kohna hi lo in ah, lungdampihna khat gen nuam ing maw. En lungdampihna khat pen ko hih Washington DC kim ah a om Doctor Thuam hi in ah, amah pen Doctor Thuam hi in ah, minpi pen Reverend Doctor Thuam Cin Khai maw. En, ko bel Doctor Thuam ci ung in ah. Amah zong hih DC kim ah a tung masa pawl maw, mi lui mahmah pawl hi in ah. En amah pen, amah na Omega Graduate School, Dayton, Tennessee panin ah, November kha 27 ni 2025 ni in ah, leitung gambup ah a sang pen Doctor of Philosophy, PhD ngah ahih manin ah, Momno panin ah kilungdampih mahmah. En ka Facebook ah zong ka suahsak hi maw. En, amah pen tu laitak Jackson Education Center i ci maw, Jackson Bible College, tua lai-ah President la hi, CEO la hi maw. En a founder pi la hi. En tua ciang Siyin Chin Baptist Church maw, hi Maryland, Laurel, Maryland ah amah tu laitak tua lai-ah pastor a sep laitak. Hi in tua ciang hih galkap sung khawng ah zong hong sem maw. En galkap sungah khepleng a sep laitak maw. En, tua ciang Vice President District of hih Columbia Baptist Convention ah zong Vice President a sep laitak. Tua ciang Myanmar Baptist Church, tua ciang Southern Baptist Church Convention khawng ah zong sem maw. En, tua ciang Kairos University ah tu laitak faculty a sep laitak hi in ah. Tuni Doctor Thuam in ah PhD ngah ahih manin ah, Momno pan a lungdampihna pulak hang maw. En, ei mi sungah i bangin ah, mipil misiam Pasian in ah lamto ahih manin ah nakpi takin ah lungdam. En, tua ciang i theihsa mah bangin ah, nung sung tengin ah Aung La maw. En, Aung La in ah One Championship ah gualzawhna ngah maw. En, tua ciang amah pen Kawlgam mah bulphuh in ah, Kawlgam a lan mah, Kawlgam mah bulphuh in, a pulita teng ah Kawlgam teng mah hi in ah, aman zong gualzawhna ngah maw, tua zong lungdampih hang in, tukum bel amah a nunung pen a a kimawl dan hi maw. En, a nunung pen hi in ah Sweden pan a khat tawh a kimawl hi in ah, Kadestam ci maw, a min bang Kadestam. En, min khawng khat veivei min khawng a man kei ua le zong maisak un la, Kadestam. En, tua pa tawh kitum in ah hong zo maw. En, tua ciang tua a Thai ah maw, en Thai ah kitupna hi in ah, tua lai-ah Thu Chiat Chiat ci ni in ah, a lamdang khat a kingaihsun bel Kawlgam pan a lasa minthang mahmah hi maw, rock a solo, Lei Phiu in va pai in, ama i la khat a sa in, awng ziahziah in, zong lawphuai sa in maw, in i muhcilna hi. In tua ciang, hih pen a pa hi na, thupi mahmah maw a pa. En a mo pen Kachin te hi na, a pan zong va paipih, va buaipih in thu zong ngen tangtang in a, thu ngen laitak khat in a man zaih kha maw. In thupi mahmah in amah hi, kuang la bel ko pa mah a om hi, Melian sung a om maw. In nai mahmah. In hih lai-ah mang ciah kik in a paritat ten zong ngai mahmah. In paritat zong hau sa ing maw. In hampha sa ing, ei mi, ei Kawlgam mi maw, Kawlgam mi pan ai bangin ah, gualzawhna ngah thei, tua tengel mate. In, tuni, i Momno News a malet ci ni na. In tua tengel lungdampihna, genkhia masa ing maw. In, tua ciang, i Momno News ah, in i Momno News i kipan nadingin ah, bangteng gen nuam hiam cih leh, tua a nunung pen maw, in tulaitak i government shutdown mah zong, kilunglut a khaih ciang government shutdown mah tua zong, panto ciatciat nin maw. In government shutdown pen tua a nunung ni guk ni hi ta maw. In ni guk ni hi ta in ah, thu le la zong tampi tak piang tu sung teng maw. In thu le la zong tampi tak piang in ah, tua a nunung pen ah vote, Senate ah a vote ciang a, tua lai a bel amau bill nih bawl maw, bill nih bawl in ah, bill khat pen amah Republican lam pan a bawl hi in ah, tua ciang khat pen Democrat lam pan a bawl maw. In Democrat lamte i a bawl zong vote uh in ah tua zong, pass lo maw. Tua ciang a nunung pen a Republican te i bill bawl hi in ah, a tua mah amau a bawl uh. In tua zong vote in ah 54, 45 tawh maw. In, tulaitak, i theihsa mah bangin ah, Senate ah hih, spending bill tawh kisai a, a pass theih nading a vote pen 60 kisam maw. In a dangte bel majority vote tawh pai lel uh ai ve maw. In majority vote tawh pai lel ahi zongin ah, tua spending bill cihte pawl, thupi mahmahte pawl pen amah, vote 60 lo a pass lo maw. In tua hi ciang a, tua nunung pen a Senate a vote pen vote 54 bek ngah maw. In vote guk in kisam. In ka Facebook ah ka gelh dan mah in ah, tun ni guk ni hi ta maw. In, a guk veina zong hi pah lel maw. Nisim a vote to hi na maw. A guk veina vote hi na. Tun ni sagih sung, nipi khat sung lut ta maw. In, tua ciangin ah, tu dong ciang pen Democrat le Republican te kikal holimna, thukimna cih bang om lo. In tua ciang a, amau kikal bel a kiho kei a leh, gualzawh nading mah, in vote 60 ngah nading bel a thu om khol lo kici mah. In tun a vote pen vote 54 hi na, vote guk kisam mah. Tua vote guk pen Democrat lam pan a vote kei leh, hih pen pass zo lo ding mah. En i theihsa mah bangin ah tulaitak a kituhtuh uh leh a kinialnial uh pen Obamacare, Obamacare i ci Affordable Care Act ci na tua pen, a man tawm zaw deuh a kingah ci na tua bel Democrat lamte i genna maw. In Obamacare pen amah, Obama hun lai a bawl hi na. Tua kizang toto hi na. In a dangte sanga, tawm man zaw kici maw. In, tua ciang, Democrat lamten bel amau hih, Obamacare pen amah tu kum bei cianga a tetan bei ding hi ta maw. In tua a tetan bei leh, hih bill bek tawh tetan kitu thei maw. In hih bill bek tawh tetan kitu thei na. Hih bill pana tetan tu kei leh Obamacare pen a bei ding hi ta maw. A bei siang ding hi ta, om nawn lo ding. In tua zong Democrat lamten a deih lo. In amau i genna bel, hih bill, Hih Obamacare pen tetan tu kei leh, health insurance tampi tak kah ding, yakhainung 50, 100 kah ding cihte pawl khawng a gen mah in tua pen Democrat lamte i genna. Republican te leuleu bel a tuampi khat a gen uh mah in, tulaitak Democrat te na tua Obamacare pana, guklutte i ci maw, hih lai-a, a tiamuan a om, a omte, tiamuan a omte, guklutte, ken bel guklutte ci na, a tomin gen ing ina. In tuate pen health insurance a mawkna pia hi. Tua hi ciangin hih vai tawh kisai pen billion tampipi maw. In, billion tampi tak, guklutte a ding, citizen te na leng ina a ngah loh guklutte a kipia hi, mah mawkna health insurance pia hi. Tua hi ciangin a hih pen American citizen te na leng ina, vekpi in ngah zo lo, hih guklutte pen lai pana a mawkna kipia hi ci ina, tua pen Republican te i mawhsakna maw, kimawhsakna maw, tun a kimawhsakna maw, nam nih om tuak maw. En tua hang a pen, hih government a shutdown pen a dikah Obamacare hang hi maw, a dang thu peuhmah om lo. En tua hi leh tun, ni sagih sung lut hi ta maw, nipi khat sung government shutdown cih pen i US gam a ding tampi tak nitna mahmah. In nitna mahmah bek tham lo a, US economic pen amah nipi khat sung bang, nipi khat sung bekbek bang pen billion tampi tak sum maw. En tua ni khat sung bang pen billion khat, tua a dang hi, hi, a dang pa nai lo maw hi, khi tua longan bekbek billion khat sum ci ve maw. En tua khat om. Tua ciang update a bel, tua shutdown pen tu ni sagih sung lut ta. En, President Trump in government shutdown sung pen, nasep khawl maw, nasep khawl pak ahi, hi kumpi nasemte pen khasum piak ding kician kei cih gen khia maw. En tua ciang White House pan zong, tua vai tawh kisai in a laisuahna, neih ding a gel uh maw. In ahi zongin a tua pen Democrat lamte in a deihtak a kankuat in a mipi lam pawlkhat in zong diksa lo maw, bang hiam cih leh, kumpi nasemte pen amau i mawhna hi lo maw. En Democrat le Republican kikal a kitottotna, a kihauhauna, a kitottotna hanga government shutdown hi na, kumpi nasemte pen, dasakan suak pen maw, en, a laizanga a buai hi na, en, tua hi cianga a kumpi nasemte, tua ciang a kumpi nasemte maw, na khat khat a kumpi nasemte om kei leh kumpi bangci run ding maw. Company khat ah ngaihsun le uh cin, company nasem om kei leh tua company bangci run ding maw. En tua ciang kumpi nasemte pen, a ngawtngawt ding hi lo zaw in a, kumpi nasemte pen a lungdamsak ding uh hi zaw maw. En tua hi leh i kumpi zong pen, bangci a mangvang ding sawk vem. En, 2019 kum in a ci maw, en President Trump in a kumpi nasem, kumpi a sem masak in a, amah mah in a, government shutdown hun sunga kumpi nasemte khasum, piak pahpah ding maw, en, a khawl le zong tua a khawl sung pen back pay ci in a, piak pahpah ding in a tua lemat thu hi ci maw. Tua ciang kumpite i thukhun sungah zong shutdown hun sung pen kumpi nasemte khasum, piak ding cih kihel maw. En, tua ciang hi White House lam pana a suahsak sawm zong, khawl kik le kilawm, bang hiam cih leh, Republican sung mahmah zong, kimin lo maw. En, tua ciang tua vai tawh kisai in a, Republican makaipipa ahi, Speaker Johnson, Mister Johnson, Mike Johnson in zong, hih pen man lo ding hi maw. Hih pen man lo ding hi, White House te i a vaihawm sawm pen man lo ding hi, bang hiam cih leh kumpi nasemte pen, khasum a mawh a khawl sung pen piak kik teitei kul ding hi ci maw. En tua ciang tua government shutdown pen i theih dingah partial shutdown kici maw. En partial shutdown hi na, full shutdown hi lo. En full shutdown hi leh bel, na tampi tak run zo nawn lo ding. En bang hanga full shutdown lo hiam cih leh, tun gentehna in a ICE te maw, en ICE te bang tun amau i nasep pongman sem. Galkapte zong pongman sem in ahi zongin ah, pawlkhat in ngah, pawlkhat in ngah lo maw khasum. Tua ciang Department of Homeland Security, nesat a tavuan ciah teng bang, pongman a sem lai uh maw. En tua pen partial shutdown hi in, tua ciang essential employee ci-in ah essential sungah kihel, security lam tawh kisai hi ta leh bang hi ta leh essential department, immigration department khawng zong khak lo maw. En, tua ciang, gentehna tua, Medicare, Medicaid cih khawng i food stamp piapia maw, tua department te bang pen, vekpi khak lo, mi 30,000 a phak leh 20,000 bang, khawlsak in ah 10,000 bang in ah sem lai cih te pawl maw, vekpi sem lo maw. En tua khat, en tua pen essential department te kihong lai themkhat. En tua ciang, department pawlkhat in ah amau department pan ah a ngah sumte pen, fee te pen, kumpi, 80% pia in ah 20% pen amau i department sunga funding a koih maw. En tua funding a koih in ah tuate pen tua government shutdown tak ciang a zang kei koih in ah tua pen reserve fund kici maw. En tua pen, sumzonna department te i bawl hi, tulaitak kei sepna maw, kei sepna Department of Commerce nuai a tua ko engineering department, patent office bang tulaitak kihong maw, kihong lai, ko bang bel khasum ngah lai Pasian hehpihna tawh. En ko a bang pen amah, reserve fund nei uh in ah, reserve fund pen kha khat sung bang a run zo ding a nei maw, tua pen dena ka cih dan ma, a fee teng, company tung pan a, a fee kingah in tua fee pen 80% pen kumpi sungah pia in ah 20% pen, ko i department fund sungah lut kik maw. En, tuate pawlkhat pen fund, reserve fund a neite, run lai maw. Tua hi ciang a 80% bel a khawl hi maw. 80% bel a khawl hi. Tulaitak kumpi nasem maw. In a run zawh leh bel 20% tawh a run kiangkiang hi tulaitak maw. In tua ciang tulaitak a buai mahmah pen government shutdown hun a airport nasem teng maw, tua lai a air traffic control a kumpi nasemte pen nasep kikhawl ahih manin ah tun Houston, Texas, tua ciang hi, New Jersey, Las Vegas, Nashville, Boston cihte pawl airport teng a vanleng penpen zekai mang ta maw. In bang hiam cih leh, tua lai ah nam nih om maw. In, air traffic control a te om kei leh vanleng leng thei lo maw. Tua myo sin tung a, a semte maw. In tuate na, a na khat kei leh, tuate om kei leh pen vanleng tu thei lo, vanleng leng thei lo. Tuate om kei leh vanleng leng thei lo maw. Tua ciang tua lai ah a sem, TSA, ya, Transportation Security, tua lai ah na khat a semte tua, airport pai leng pen a checking bawlte maw. En, tuate, tua, palik dan a tua ngakte maw, tua lungchung ite pen, tua pen kumpi nasem taktakte ve. En, tuate om kei leh, vanleng leng thei lo maw. En, tua ciang a tu laitak a buai pen hi air traffic controller te kumpi nasemte pen khawl mang uh ahih ciang a, airport tampi tak a tun buai uh maw. En buai. En tua ciang Nashville International Airport bang a vanleng khempeuh khawl cipsak phot. En, lengsak nawn lo maw. En cih dan khawng om. En, a yang ang pawlkhat in a genna bel a kantat leng maw. Tua ciang a, government shutdown pen, ngom toto leng, sawt toto leh, na khempeuh buai ding maw. En na khempeuh buai ding. En, tua ciang in a, hih lai a ka gelh khat pen, i Trump kumpi, Trump administration te na kumpi nasemte, kiangah a vekpi a amau tua i government shutdown vai pen Democrat te hang hi ci, tua email piansa, tua pen kikhaksak hi ci maw. Tua vai tawh kisai pen Democrat te lungkim loin Department of Justice te kiangah hih thu pen kankhia un ci a, Justice Department te kiang, taisa pia uh hi ci maw. En, a kumpi department ten malam amau i khut nuai a om, a nasemte kiangah hih shutdown pen Democrat te hang hi ci-in ah, gentehna piansa koih un maw, gentehna khat in ah, email hong khak leh Zoom sungah om nawn lo ahih ciangin tua pen automatic kikhak hi pen maw lai. En tua lai-ah gelhsak dan hi tua maw. En tua pen Democrat lamte in ah, hih Trump kumpite maw ti a soi uh maw. En tua khat om. Tua ciang government shutdown news sungah, dena, kong gensa maw, WIC i cih pen nawivui khawng, tua ciang tua lai-ah, mete mega tomtom le, vitamin a sasa teng a pia maw, WIC naupangte a pia, nu le a nu zong, a nute zong pia maw, nawi khawng maw. En tua ciang nubu khawng, nawivui khawng a pia, tua WIC fund te pen tun a bei hi ta maw. En tua ciang pen tua pen mailam ah ngah ding ngah lo ding ti cia lo maw. Ahi zongin a White House te in ah tun, hih siahdonna pan a sum pan a kizang ding hi cih genkhia maw. Tariff fund sung pan a, income tax, lo, import tax maw. Import tax pan a a ngah uh, tua ken bel siahdonna, cian pawlkhat ten bel siahdonna hi keng, a yang a siah i cih pen a tax hi na, a nai pen a, Zopau a ka na hi na, nungsung teng a i pu Trump in a, i President Trump in a, ama vaihawmna tawh a kidong maw, import tax, a khun, tua pan a a ngahte, tua pan a a ngahte pen tun WIC ah kizang ding hi ci-in ah, White House te in ah tangko khia uh hi ci maw. En tua ciang a WIC funding a bei hi ta maw. Food stamp pen kha khat sung om lai ci leng tun kha khat, nipi khat sung cing ta maw. Tua ciang a WIC zong kha thum ai khawng, kha thum, sorry, nipi thum ai bek cian ta maw. En ci kha, ci dan khawng i ciang a, government shutdown bel den ai ci dan mah hi na, US sipuai bek hi kei, kumpi nasemte bek hi kei, son level, ei mipi na leng tun a thih toto hi ta maw. En tua i ciang a, hih pen a manlang tak a hong bei ding, kumpi hong hon mengmeng ding tua pen a thupi penpen in mu ing maw. En tua ci hang in ah, hih lai-ah ka gelna manman in ah, en tua ciang a, Republican lamten bel Democrat te hang a, hih pen government shutdown hi ci a mawhsak maw. En Democrat ten long Republican te hang a mawh hi ci a kimawhsak tuak. En i President Trump bangin bel tua nunung pen a hih lai ka news a ka suahsak dan gen leng, kumpi langpang tapungte hi uh teh maw. Resurrection, insurrection, en tapungte maw. En tua pen Democrat te pen no tapungte hi uh teh ci a gen. En, tua news bel, hih conservative news lamten suaksak kei na yang CNN te pawl, Democrat la langlek te pawl in bel nak suaksak mahmah ve na. En tua khat om. Tua ciang, Sydney a thupiang pen bang hiam cih leh, lunglut huai khat bang hiam cih leh, government a shutdown zong a pen amah hih Congress pen, run lai maw. En, Congress en a mo, Hluttaw matte mah khasum sangsang vem. En, tua khat om maw. Tua ciang, Sydney a thupiang khat bang hiam cih leh, kumpi a kikhak zong a pen Sydney bel pongman a run lai ahih ciang a, i President Trump in a, aman, ama i nomination in, a kumpi nasemte a ding ahi zongin a, yathu ci ni in a, tua pen, Sydney te i tabo tung i chiat om lo a kikhan thei lo maw pawlkhat. In tuate zong pen honpi khat, tua shutdown hun sunga, Sydney te na tua pen vaihawm uh maw. In, tua lai-a gentehna in a, department a director cite pawl, In tua ciang assistant secretary cihte pawl, pawlkhat a na a tipi uh nai lo pawlkhat om. Tua ciangin ah court, federal court ah, in federal court, circuit court, tua lai-a tia tu ci honpi khat tua pen Pu President Trump in a supi uh teng pen vote khia maw. In a taktak hi le vote pen 60 ding ahi ve, hite zong maw. In ahi zongin ah tutung pen a Senate na maw nuclear option a cih khat zang thei ci maw. In a lunglut huai mahmah maw, hi pen nuclear option. Tua ciang a nomination, nominees 100 val bang pen a tipi uh ci, tua pen nuclear option tawh a tipi uh hi ci. In vote 60 kisam lo in ah nuclear option a cih pen vote 60 kisam nawn lo in ah majority a tamzaw thukimna. In tua ciang a tamzaw thukimna hi le Republican te na tun vote ciang a maw 54, 53 cih bang ngah in ah, in khat tamzaw le tua pen a zo hi pah lel maw. Khat tamzaw le zo hi pah lel. In 50, 50 bang a kim, a kina khat a kitut vua le Vice President in ama vote tawh khensat ci a beisa uh na i theihsa dan mah maw. Tua ciang a i Pu Trump, President Trump i nomination a puak 100 val kipsakna nei uh hi ci nuclear option tawh. In tua ciang Republican hluttaw a mat, House a hluttaw a mat, Mrs Taylor Greene a cih nu na, hih government shutdown vai zong Republican te na nuclear option zang un ci a hanthawn hi ci maw. Tua ciang a Republican ten pen vote 60 ciang ngak lo a hih nuclear option zang thei dan hi tawh maw. In ahi zong a tua Mrs Taylor Greene a cih nu zong tu laitak Republican te na mawhsak, kimawhsak ngeingai. Bang hiam cih leh aman, amah bel nidang a i Pu Trump supporter pi hi na, ahi zong a khavei ni a thugenna pen hih Obamacare pen hinsak suak ding hi, hingsak kei leng premium, ci maw, premium, healthcare premium, insurance tampi tak khang ding hi, ci a man gen khia. Tua gen khia tak ciang a dang Republican te lungkim lo. In tua ciang a tu laitak Mangpau le backfire. Ama zong, ama i a party te na tu laitak a mawhsak laitak hi na. In hih nun bel Senate te kiangah tua dan a nau nuclear option zang thei no ciang bang hi bang zang lo ci maw. Tua zat dingin a man a hanthawn. In tua ciang mipi pawlkhat tun awng ngeingai ta maw. In tua ciang a kumpi kikhak sung pen President le Congress ten zong no khasum sang kei un, bang hiam cih leh a no teng kitawngtawng no ciang ua tun i gam pen buai hi, i gam sipuai a kia hi. In tua ciangin a Congress sunga Senator te, House Representative te na khasum sang nawn kei un. Kumpi nasemte na hi uh ciang, tua kumpi nasemte a kikhawlsak dan mah in a khawl un kici hi maw. Tua pen mipite pawlkhat awng ngeingai. In ahi zongin a US Constitution sunga, US Constitution sunga bang kigelh hiam cih leh government a shutdown zong a pen Congress pen shutdown thei lo ding ci, nasep khawlsuak thei lo ding, nasep sem teitei ding. In khasum sang suak ding cihna hi. Tua pen US te i policy put cikha upadi a kigelh dan hi maw. Tua khat om. Tua ciang shutdown news sunga, hih shutdown sungin a ci maw, national park cian tua i park te maw, in i park te khempeuh a tamzaw kikhak mang, museum khong park khong vekpi kikhak. Bang hiam cih leh tua lai-a kumpi nasemte vekpi kikhawlsak ahih cianga. In ahi zongin a ci, state pawlkhat in a amau i state fund sung pana tua national park te a kihonsuak theih nadingin a state fund tawh zangin a national park te hongsuak le patsak lai hi ci. Tua ciang i state sunga state fund, state park te, sorry, national park te khong a kihonsuak lai leh tua pen hih federal kumpi pana a hon hi lo in a, state government te i khasum tawh a ranran na nei maw. In tua khat i theih ding thupi maw. In tua ciang tu laitak National Park Service tua Panchian National Park a sem 14500 kim khawng nasep kikhawlsak maw. In tua khat zong theihhuai thu. Tua ciangin ah hi Huaihau Council of Economic Advisor ci maw, CEA tena government shutdown hang nipi khat sung bekbek US economic pen 15 billion bang kisum hi ci. Tua warning pia maw. Ina maw le maw warning kipia, kum hi kumpi advisor tena government pen service shutdown le US economic pen tampi tak thih ding cih pen a maw gen khia maw. Nipi khat sung bekbek 15 million ci maw kei tua maw. In tua khat theih ding thupi maw. In tua ciang khawng ka Facebook sungah bangte om lai hiam, theihhuai tuamtuam. Hi bel tua bel ka Facebook sung pana ka suahsak teng kong gen hi na. In a tua lo government shutdown vai tua kisai na, tua teng pen update hin cin maw. In tua cianga tun ni sagih sung lut ding hi ta ina. Government shutdown vai tua kisai ina bangteng thulamdang om hiam cih zong tua lai panin ah en toto nin maw. En tua ciang hi government shutdown vai tua kisai ina White House pana thugen nu maw, i thugenpi nu. In i thugenpi nu ina zong genkhia maw. In thu tampi tak genkhia in face hi lai-ah ka Facebook sungah hi bel minute so nai khawng lo, nai lang sung bang hi na. In tua bel hong nawn kei ning a na nak hi na ai zong ina hi sung pana a theihhuai pawlkhat bang hiam cih leh tena i cih mah hi maw, diakdiak bel amah US galkap tu laitak million, 2 million bang zong maw, in tua nasep tua pana a awk cip ui tu laitak maw. In tua khat om tua ciang WIC vai zong hi lai-ah gen maw, hi nawn gen. In tua ciang Democrat lam pana amau dena Obamacare pen a deihsuakna a hang pen guklutte amau healthcare pen a mawkna pe nuam, tua pen a dika amau, amau i genkhiatna maw, amau i genkhiatna. Tua ciangin hei government kihon theihna dingin a Democrat lam pana vote nga kisam in tua ciang manlang takin a hong khe ding cih. Hi White House thugenpi nu na dena ka gen teng maw. Dena teng huam lele maw. In tua amau i genkhiat teng. Tua teng gen dingin a. In tua pen tua shutdown vai tua kisai maw. Tua ciang a shutdown vai tua kisai pen damdam ina en to lai ni ina a tua lo hi US new tua teng bel latest hi mai maw. In tua teng bel latest hi ina. In a tua lo news hi US news tawh a kizom ina a theihhuai pawlkhat tua zong zom to ni ina. In tua ciang ina shutdown news pen ka Facebook ah nana pai den leu cin tua lai pan ina update na bawl nung ina. In Zolai mah tawh kigelh setset in tua teng nana ngai leu cin maw. Nana en, nana sim leu cin. In tua ciang breaking news a ka suahsakna pen Elon Musk hi ina, leitung gambup a mihau pen Elon Musk hi in. Nunga bel Oracle Company Larry Ellison a cih pa tawh kidem toto dan hi ina. In tu sung teng pen amah a hauhna pen khang vat ina, tun amah i hauhna pen billion 500 bang pai to ta hi ci. Billion 500 maw, trillion lang hi ta maw. In amah pen Tesla, SpaceX company nei hi ina. 2020 March kha a pen amah i a neih zah pen 24.6 billion bek nei ahi ve. In a hiang tua lai pana hong lengto vat in ah tun billion 500 bang tungto maw. In tua ciang a hi Larry, Oracle company nei Larry sang a tun billion 150 bang hong valto vat in tun amah khatna kahto leuleu maw. Tua ciang a Pu Elon Musk pen 2033 kum ciangin amah pen trillionaire, a masa pen trillionaire suak thei ding ci mawk e. In tua news khat, news pi khat om maw. Tua news khat om. Tua ciang hi government shutdown bel dena teng bel tua ciang hi pen ka Facebook a zong ka suaksak hi na, i Pu Trump i yotu le hi Epstein, Jeffrey Epstein i a kiletna maw. In a kiletna yotu pi pen Washington DC hi National Mall cihna hi na khat, Capitol Building pana kimu phei maw. In tua pam deuh a koih uh hi na. In hi pen Liberal Democrat group khat i a koih hi na. Hi Jeffrey Epstein tawh a koih hi in tua a koih pen hi tua lai a Park Service te na lakhia pah uh maw. In sau ve het lo lakhia pah. In ahi zongin a government shutdown a kipat lian le tua lim pen koih kik uh hi ci maw. Koih kik uh hi ci. In pawlkhat in ma kumpi lam pana, thunei lam pana a phalna ngah hi ci maw. In ahi zongin a pawlkhat in bel a government shutdown sung pen Park Service a palikte om nawn lo hi ciang a, a lakhia ding om nawn lo hi. In tua lai tua tunga a gelh bel best friends forever cihna kigelh hi ci maw. Tua ciang hi Jeffrey Epstein i cih pen amah sex offender hi na, sex trafficking. In tua ciang hi 2019 a kiman maw. Kiman in a thongkia. In hi numei note khong, kum 14 a pha numei note khong man khawi in a, mihaute, mi minthangte khong tawh hi cun khong a maw, in tua lai khong a lumkhawmsak, a piaupa bawlsak ci ni maw. In Kawlpau in gen leng bel, taya in gen leng pha khong suak bem, pha khong sem. In tua vai tawh kisai in a kiman, 2019 a kiman in a thong sunga a kisilh laitak a amah le amah kithat kici maw. Pawlkhat in amah le amah kithat ci, pawlkhat in bel mi in sual lum hi inteh kici. Ahi zongin a tu dong ciang a sihna kithei zo lo. Tua lai pana khat bang pai leuleu hiam cih leh Epstein file kici. Tua Epstein file pen tu dong ciang a vekpi kitangkho khia lo. A hang pen tua Epstein file sungah tua hi i lawmpa tawh kikhawl a, tua numei note khong tawh a lumkhawm sungah mi minthang mahmah, mihau mahmahte kihel in, tuate tawh a lupkhop tak ciangah lawmpa in a recording bawl hi in a, tuate pen a min tawh kigelh sitset in tua pen Epstein file kici. Hi Epstein file pen vekpi tangko khia mawk leh tua sungah a pa maw, in kumpi nasem lui ahi zongin a kumpi lui ahi zong honpi khat pa tuak dan hi in a, tuate pen a min uh semang ding ahih ciangah ci in a, tu dong ciang a kitangko khia lo maw. In zong a lunglut huai maw, mipite deng lunglut huai. Nung in a President Trump le Elon Musk hong kisia hi ven maw, hong kisia ngawp in Facebook tung khawng zong kito kei, ahi lo, social media khawng zong kigen kei in. Tua lai-a Elon Musk in a ama i social media X tung pana President Trump in tua Epstein file pen tangko khiasak lo, mipite thei dinga tangko khiasak lo, bang hiam cih leh tua list sungah amah zong kihel kha ding hi, kihel ding hi, kihel hi, ci-a aman gelh mawk ahih ciang tua pana so kei in tua pen Democrat ten a khun kawng lau in a politic lamah kimawlna nei maw. En tua pen President Trump minsiatna ding a genkhia cihte pawl tu dong ciang mah tua hi in ah, a tua tawh kizom a, tua ka gen, kong gen nopna pen tua kizom a tua i Zotu pen Democrat lamte in ah National Mall tua Capitol mai-ah National Mall ah na koih ta sawn sawn lai maw. En tua pen tun National Park Service palikte om nawn lo hi ciang a tun kikoih leuleu hi ci maw. Kikoih leuleu. Tua khat om, a lunglut hoih mahmah, mipite a ding lunglut hoih ci ni, a theihuai nam khat ci ni. En tua khat om. En tua ciang hi US News mah hi in ah, Elon Musk in ah, tua Netflix i ci, Netflix pen thei tek dih veng maw, Netflix pen a tam zong thei tek ni in ah, tua pan a streaming service ci in ah, en tua pan a video nono ki-en thei, tua i lei leng tua lai-a video i deih bang kilei ki-en thei, a tomtom ki-en thei, naupangte a ding cartoon khawng ki-en thei, tua ciangin ah zalan tomtom ki-en thei ci ni. Tua Netflix pen zong a minthang mahmah in, ei zong la tek hang e maw. In, ahi zongin ah Elon Musk in ah hi Netflix pen la nawn kei un ci maw. Subscription bawlten zong tua pen cancel mang un ci. Bang hiam cih leh, hih Netflix ten ah tun a khahkhiatna pen naupangte a ding hoih lo hi ci maw. In, naupangte a ding hoih lo hi. Naupangte a ding na sipsak nop uh leh, galkap, naupangte na kembit nop uh leh Netflix pen la nawn kei un ci. Bang hiam cih leh tua lai-ah a cartoon pawlkhat leh kid programming sungah Pasian thu tawh kituak lo hi transgender a cihte i vanlaihte i character honpi khat khahkhia uh hi ci maw. In, naupangte vanlaih i cih pen transgender i cih pen vanlaih maw. In, tua pen Pasian thu tawh kituak lo, Pasian in ah pasal a hong koih pen pasal mah hi ding maw. Numei a hong bawl pen numei mah hi ding. Ahi zong pen hi transgender te pen a numei van uh lakhia, pasal van thuah, pasal van atkhia in a numei van tawh laih, tua pen transgender te maw. Tuate i character honpi khat leh tua lai-a a programming sungah pa leh cartoon sungah pa character pawlkhat pen transgender te hi mikmek ci maw. Tua ciang pawlkhat te na hih en in ah tua van khawng laih nopna lungsim tua pan a hong nei uh hi ci. Tua ciang a Pu Elon Musk in ah Netflix te hih pen a bawl pen man lo. Pasian thu tawh kituak lo ahih manin ah Netflix la teng cancel un ci a gen tak ciang a, 4% bang Netflix te i stock share 4% bang kiamsuk hi ci maw. In tua khat om, tua news pi khat om maw. Elon Musk in pen amah bel zong conservative idea hi sam na ven, ahi zongin ah pawlkhat a gen tak ciang a hi transgender te pen mudah mahmah hi ci. Bang hiam cih leh a tanu khat zong pen vanlaih om ci maw, transgender pasal suak khat om ci maw kai ve. Tua ciang a hi Elon Musk in pen a tanu vanlaih banga khat om pen na sa mahmah in transgender te pen si mudah hi ci maw. Tua news khat, news pi khat ci ni maw. Tua ciang hih pen Hamas te statement hi in ah, Hamas te, Pu President Trump in ah Hamas tawh Israel tawh kilem nading a vaihawm in ah, chat 20 a pa maw, tua amah i peace plan ci in ah. In tua pen aman gelkhia maw. In tua gelkhiat vai pen hi Hamas te in ah thuk kik in ah, ka thukim uh hi, ka zui ding uh hi, a cih tak ciang a President Trump i a ngingchai i plan suak vem. In tua pen tun a gualzo ding a ki-um mahmah. In tua ciang hi breaking news a ka suahsak hi in ah, in President Trump in zong tua vai tawh kisai in ah lai ama i Truth Media pan a gelhkhia maw. In Hamas te in ah ka peace plan chat 20 a pha pen mang nung in ah, tua ciang in ah kiho nung ci a tua thukim ahih manin ah, bangmah ta leh Israel te kiangah Gaza bom na khiat uh, Gaza kamyong data teng bom na khiat uh khawl un maw, tua ciangin ah Middle East ah kilemna tuni pan kipan bawl ding hi hang ci mah in aman genkhia. In tua a genkhiat mah bangah tun Egypt ah kiho in ah naih mahmah ta kici mah. In tua lai-a dihkah a ciat tampi tak a pa lakah mipite theih ding pen tua lai-a maw a mimatte hostage ci in ah dasakhan, Kawlpau in dasakhan mah. In tua a matte pen tampi tak cian lai in tua teng pen vekpi ka khah ding uh hi ci thukim mah. In tua ciang Hamas te pen Palestine te i nei ngai zia lut nawn lo ding. Tua thukim, tua teng a thukim le pen a pai suaksuak ding na nei mah. In Israel te zong khat veivei a kisapna uh pen mah tua dana President Trump in ana khat tak cianga President Trump in a bum khia nawn kei un a ci ciang khia teitei in mi 100 bang tua kiho sung mi 100 bang si ei ve. Cih dan maw, in Israel te zong khat veivei kisapna mah tua dana a kiho tak cianga khawl suak lo. In i theihsa mah banga tua Hamas migilote na October kha 23 mai a, tua ni 2023 October kha ni 7 ni hi zaw maw. In tua lai-a Israel te i gam sungah lut maw. In tua lai-a mi 1200 that lum uh in tua pana Israel ten lesa cin hi ciang a tung maw. In tua cianga Israel le Hamas kikal pen kilemna pen tun Egypt ah kiho laitak hi in ah President Trump le နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa maw, in Marco Rubio zong pai ding cih thu kiza maw, tua nau sung. In ahi zonga Egypt pai ding maw, koi ciang pai ding hiam bel kithei lo maw. In tua cianga hih bel tabawh tung in chet om le good news pi khat hi maw. In tua lai pen a kido do, a kido a kipan zo i Kawlgam buaina khong pen kiveng in tua cianga, tua zawh cianga Kawlgam buaina, tua cianga Ukraine pai leuleu maw. Ukraine buai pai leuleu ciang tua နိုင်ငံတကာ အာရုံစူးစိုက်မှု pen tua lai-a tung leuleu in i Kawlgam pen နိုင်ငံတကာ စူးစိုက်မှု om lo maw. Tua hanga i mi song mi nong laite pawl tu dong ciang a deih banga tat theihna uh maw, နိုင်ငံတကာ စူးစိုက်မှု pen hih dante pawl pana om nawn lo maw. In hih bel gen khin hang in tua ciang hih lai-ah Egypt ah kimu maw, hih pen hih zong chet 20 maw, 20-point Gaza ceasefire plan ci maw. In hih pen Hamas tawh Israel tawh United States tawh tua thum in a tua ciang tua lai-ah a sem bel Egypt hi in a palai hi in ahi zonga pen tua lai-ah tampi takin huh dan hi tong maw. In tua lai-ah Turkey cihte pawl, tua ciang Saudi Arabia cihte pawl, Lebanon cihte pawl tampi takin huh maw. In tua ciangin a hih lai-ah President Trump i a gelhkhiatna pana theihhuai khat pen bang hiam cih leh a behlapna pan khenkhatna ci maw. First phase ci in a. In hih pen nipi khat sung kihanciam ding maw. In tua lai-ah a mimat teng hostage teng tua lai-ah khah ding. In tua pen President Trump in a genkhiatna maw. In tua ciang hih pen hih lai-ah man pen amah US Navy maw, US Navy kum 25 phakna maw. In tua lai-ah thugenna hi in tua lai-ah i pu Trump, President Trump zong va pai in thu va gen. In tua ciang tua lai pana theihhuai pawlkhat a bel galkapte zong pen khasum government shutdown sung tengin a galkapte mah in khasum ngah suak dingin a ka vaihawm ding hi cih khat tua genkhia mah. In tua khat news om. In tua ciang hih news pen i pu Trump pen 2000, khaw hih lai pan. Hih news pen lunglut huai khat mah. En khaw lai-ah hong zong sai ning in a, hih lai-ah tua pen a man beng pai in a. Tua pen a man meng pai ina, hi lai, okay. In a lai kong ngen ing pen. Hih news pen, a lunglut huai khat pen bang hiam cih leh, nungkum ina, i President Trump pen, sniper tawh kisual lup ding a kikap maw. In kikap ina, Pasian hehpihna tawh, hi a bil ngei teng siat thih ina bang, dangbelna khat lo maw. In tua zawh a kipan pen hi state tungah, thu a gen ding cianga tua ngei teng pen tua thautang a vut zo lo maw. In, hi thautang a vut zo lo mante tawh kidal hi ci maw. In tua a kipan President Trump ina thu a gen nak leh in tua a thugenna teng pen tua man teng tawh kidal sitset ahi ve. Tun hi pen, tua Navy maw, US Navy kum 250 ciang a thugenna. In lai zong dal sitset ina. Hih mante pen, thautang in bun lo ci maw. Thautang peuhmah in bun zo lo in sah mahmah ci. In tua ciang hih pen hih US company, minthang mahmah nih ina bawl hi ina. Secret Service ten zong tam veipi mah sittel maw. In tua ciang hih pen Turning Point USA nunga Mister Charlie i memorial service, bawl lai-a zong bang kituam sitset maw. In, pawlkhat ten battery tha ni maw hih pen. In tua khat tua news a pawlkhat lut maw. In tua ciang tua nunung pen a amah hih bel, temkhat sawt pian ta maw. In temkhat sawt pian ta ina. Hih pen nunung kum khawng a na khat hi ina. Tua kikap zawh tak ciang a tua. Hi ina yang lo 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 pen tua hih, Navy te i pawi a maw. In tua lai a. Tua khat om. Tua news khat maw. Tua news khat. Tua ciang ina, hih pen government shutdown update hi ina. Dena gen khin ang ina. Hih zong gen khin ang. In tua ciang hih pen, Nobel Prize ci ina. In, Nobel Prize thu hi ina. Nobel Prize pen, tun pawlkhat kipia ta. Ahi zong ina hih Nginchan hi Nobel Prize ci kong tangko khin ai lo maw. Tua nunung pen a kipia pen, physics tawh medical hi ina medicine maw. Psychology medical ci ina, psychology medical a zong hih US gam khawng pana, teng mah in ngah maw. Tua nunung pen a, physics tawh a ngah uh pen quantum mechanic tawh, a ngah hi ina thum in ngah maw. In hih American University tengah amau, professor a sem vive maw. In US gam sungah om hi ina. Khat pa pen England te US gam sunga a om mah. Tua ciang, khat pen Pintit lamte, tua ciang khat pen US te ina thum in ngah maw. In, tua news ah, tua khat kong suahsak maw. In tua ciang hih medical, medicine lamah zong, thum mah in ngah ina. Hih US gam sung mah vive pan hi maw. Tua. In quantum mechanic pen tua physics a sin ngei ten bel thei ni ina. Engineer te khawng ina tua a buaipih mahmah maw quantum mechanic. In tua khat om. In tua ciang, tua Gaza kisimna hi ta leh, tun kum nih a ciang ding hi ta maw. In a diakdiak a pen October ni 7 ni a Hamas migilo tena, Israel gam sung lut uh ina, in, tua lai a maw music festival, music puai daw khat a bawl laitak in tua lai lut ina mi 1200 that mikmek ahi ve maw. In tua pan a 250 man. In tua pen kum nih cing ta. In tua zawh ka kipan pen hih Israel Defense Force tena Tatna pen a minam, 60,000, 70,000 in a sih lawh. Tua ciang 2 million bang pen, kial tung maw, in galtai. In a tamzaw tua a si lak pan zong bel kial tung a si tam. In tua ciang a Gaza kamyong dita teng pen 80% bang kisia cip hi ci maw. In tua cianga hih Hamas te zong a pil hun ta uh hi kici ci maw. In kum nih sung amau hanga hih zahta thuak hi ta maw. In hih lai lian a bel Israel te khial kisal het lo maw. A yong a tuan nung pen tak cianga amau zong khawng nuam lo in ah hih ground lam khawng pan a lut tak ciang pawlkhat in ah diksa lo in. In tua hanga hih France khawng tua EU te khawng in ah Palestine gam ti thawng ciang ci in ah a ci nia kei uh pen a masa bel Israel te man kisa maw, hih Hamas te na 1200 ci pen tawm het lo maw. In tua that mikmek maw hoih cia. In tua khat om. Tua ciang in ah US news ah bang om lai hiam cih khuh leh to leng maw. In tua ciang nung sung teng in ah Los Angeles ah hih Los Angeles area kim ah mei kihal maw. In mei kihal in ah, in tua vai tawh kisai pen mei pen a kang mawkmawk hi lo in ah kihal hi in ah, in a halpa pen tun kiman ta maw. In a halpa pen kum 29 pa Jonathan a cih pa hi in ah, Florida om hi in ah, amah pen tun kiman maw. Kiman in ah kum 20 kia ding a tun tia kisuai hi ci maw. In nung sung teng thei dih bang maw. Hih Los Angeles area meikang mang pen a kihal ahi ve maw. In a kihal hi in ah tua halpa pen tun kiman hi ci. In a nasep pen lai zong kigelh in ah overhaul ci maw. In overhaul khat hi in ah hih pan a masa pen a mei hal masa in tua pan a kilawh to mang in ah, mi zong 12 bang si hi ci ngel ing maw, hih pen maw. Mi honpi khat si, inn honpi khat mah kang tu mai maw. In hih pa pen kiman in ah tun thu kibawl in ah kum 20 thong kia ding in ah kibawl hi ci maw. In tua ciang IRS vai hi in ah, in IRS pen i theihsa mah bangin ah tua i tax tuatte maw. In tuate pen tu laitak a khawl laitak uh hi in ah, tua lai-ah tu laitak a kikhawlsak pen kumpi nasem 34000 khawlsak hi ci maw. Tua IRS maw. In IRS te piang pan a kikhawlsak. In tua khat om maw, tua news khat om. Tua ciang a hih IRS vai tawh kisai pen tu laitak a tamzaw kikhawl hi ci maw. In tua khat om maw, tua news khat om. In tua ciang tua lo news pen social media ah maw, in tua ciang social media pen kidop veve ding thu khat maw, social media ah tua ICE te i bang ci a, ICE te kap ning ahi zongin ah, that ning ahi zongin ah, tum ning, lai ning ci a, ICE te a chengchauh ci ni in ah, mi nih pen kiman hi ci maw. In tua pen Facebook tung hiam bang hiam tung maw, social media tung ci in ah. In tua lai-a ICE te, palikte, tua ci tua cing hi ning ci a, lai a gelhte pen kiman. Kiman in ah tun kum tampi tak thong kia ding a kibawl hi ci maw. Tua hi ciang a social media zong i zat sem ding thupi veve maw. In tua khat om. Tua ciang Speaker Johnson in bel den a i cih kumpi nasemte peuhmah pen White House te i gelna pen man lo hi ci a man maw. In kumpi nasemte tua furlough, kumpi nasemte a kikhawlsak, lay off hi lo hi maw. In lay off taktak hi lo tua pen. Lay off ci bel a mah kikhawl suaksak te pawl zong lay off kici thei a, yang tua pen themvei sung a kumpi a kikhak sung, tua lai-a kumpi nasemte peuhmah pen back pay ci maw, tua pen a ngah kikhamtang ding hi ci maw. In hih pen Speaker Johnson i genkhiat in a kong gen hi maw. In tua ciang dena government shutdown tawh kisai in ah tulaitak pen House te pen tulaitak kuamah om lo in ah vacation la ngeingai uh hi ci. In tua ciang ah Democrat ten bel Senator Democrat ten hong ciah kik mengmeng un. No kisam uh ci in ah. Speaker Johnson in ah ko kisam zen zen kei ung, bang hiam cih leh ko kiang pan a bill pen pass khin hi. Tua ciang ah no na pass ding no tavuan hi ci. Tua ciang ah ko House te pen tulaitak ka vacation hi na ko kisam zen zen kei ung, tua ciang in ah House te representative te pen kuamah sam kik kei nung ci mah. Tua pen Speaker Johnson in a gen hi ci mah. Tua ciang ah Democrat le Republican pawlkhat in ah tua bill sung pan a la dit la khia ding in ah galkapte a ding maw, military pay tua pen la khia ding a cih pen Speaker Johnson thukim lo ci. Bang hiam cih leh tua ko i House sung pan a ka pass na sungah a vekpi defense bill zong bek kihel in, tua ciang a tawm in ah ko hong hih vaihawm nawn lo ding hi ung, thukim lo hi ding hi ung ci. Gentehna in ah tua galkapte i pay ding bek bill bawl leh pen Senate in a bawl leh House ten zong a pass kul maw, in a pass tuak kul ahi ve. Tua ciang ah Speaker Johnson in bel zen zen lai zang tua pen a tawm in ko gel thei nawn lo. Bang hiam cih leh ko i pass na bill sungah tua teng kihel khin hi. Tua ciang ah no Senate te na kikum un la ama manlang takin pass un ci maw. In hih lai bel Speaker Johnson i thugen bel mansa bilbel ing maw. In tua ciang House te ko tawh kisai kei, kisai nawn kei hi, government shutdown pen ko tawh kisai peuhmah kei hi a ci a man maw. Tua ciang in ah i Pu Trump pen Antifa ci in ah, Antifa tua, Antifa migilote tawh tulaitak hi Oregon Portland ah buai ta, buai laitak hi in ah. In tua vai tawh kisai tulaitak nungsung in ah President Trump in mi honpi khat tawh kimu mah thu, tua lai ah thu genkhia in. Tua lai ah journalist khat zong Antifa te i vuak ngawp om in tua nu tawh zong kimu cih dan maw. In hih Antifa te pen, Antifa te pen Democrat lam a langlek pawl hi in ah, i Pu Trump deih lo a kitomtom pawl hi in, amau pen liberal lam hi in, nungsung teng bang bel inn khawng susia, inn khawng halmang cih dan hi in ah. Tua i Pu Trump i first term sungah zong hihte na deihtak a buaisak maw. En tua pen tun domestic terrorist organization ah i Trump kumpi in ah tangko khia maw. En tangko khia in tulaitak Portland ah tua Antifa member te tawh i federal lam a te maw, en buai mahmah uh cih mate. In tua ciang tua a buai sung teng in ah a huh ding a i Pu Trump in ah National Guard pawlkhat puak in tua pen in tua lai ah amah Portland pen Democrat state ci khua i ciang maw. In Oregon ci Portland pen amah Democrat te state i ciang a tua lai ah governor pan ah thukim lo in thu khawng kibawl in tulaitak court ah a kitun laitak uh hi in ah. In tua ciang a tulaitak pen Portland ah National Guard a puak pen tung lo maw. In tua lai ah federal officer te khawng zong palik te na gina huh lo cih dan khawng om maw. In tua khat buai peuhmah uh dan hi tua ken. Tua lai ah ICE office te pawlkhat zong susia mang uh in maw, Antifa ten. In tua ciang a Antifa te le tulaitak hi federal thuneite deihtak a buai laitak uh hi ci maw. In tua khat om. In tua ciang tua latest news ah bel President Trump in ah Israel le Hamas kikal pen Hamas ten ah hostage tua mi mat teng khempeuh khah ding ci-in ah thukim ta hi ci maw. In tua pen latest news hi in ah. In ahi zongin a kihona pen om suaksuak hi ci maw. In tua pen tu laitak latest news ah hi in ah. Tua ciang in ah, tu laitak Supreme Court ah a kipuak to pen bang hiam cih leh Milan bawlot vai tawh kisai tawh, tua ciang US gam sungah a suak khempeuh pen US citizen suak ding cih tua pen Pu Trump in a phiatna vai tawh kisai, tua zong Supreme Court a tung in Milan bawlot cih bel mail pana vote khiat theihna tua pen President Trump bangin a nidang pek a kipan a lungkim lo maw. In hih lai pana a guk piak tam lua kici maw. In tua vai nih pen tu laitak Supreme Court tenah ana koih laitak koih hi ci maw. Tua ciangin ah hih FBI director pa maw, Mr. Comey a cih pa pen tun thu kibawl hi ci maw, thu kibawl in ah, aman bel tua hong thu a bawl pana kei peuhmah tua mawh bawl kei ing ci. Ahi zongin ah tu laitak Department of Justice te i ama, hih FBI director lui pa maw. In tua pa bawlna pen Congress ah thuman lo genkhia hi ci maw. In tua tawh a dihkah in ah tu laitak thu kibawl hi ci maw. In tua khat om, tua pen news pi khat maw. Ciang hih lai-ah i siat dong vai tawh kisai bangteng om lai hiam cih leh Gaza kihona pen tun a om suak maw. In ah hih pen a hoih lamin ah om khia hih pen. In tua ciangin ah Truth Social media pan a Pu Trump in ah lai gelh hi ci hih lai pan maw, hih NBC te suahsakna khat ah. Illinois Governor pa le Chicago a Mayor pa, Chicago miudaubun pa pen thong sungah a tun ding uh hi ci. In bang hiam cih leh tua lai-a ICE te hi ta leh federal property hi ta leh hih federal agent te pen kembit zo lo uh hi ci maw. In tua khat om. Tua ciang tu laitak pen Chicago ah ci maw, Chicago ah National Guard, Texas pana National Guard 500 Chicago area tung hi ci. In tua lai-a migilo teng hi ta leh tua lai-a yayamuah tam teng pen tun hih National Guard te na deihtak a siansuah ding a ci maw. Siansuah ding in tua bek tham lo a tua lai-a om federal property ci-in ah federal zum te bania teng pen a kembit dingin ah National Guard Texas pana 500 tung hi ci maw. In Oregon lamah kitung zo lo ci maw, tua khat om. Tua ciangin ah hih bel bang thu thak om lai hiam ci en ni in ah. Middle East i Pu Trump, President Trump Azerbaijan pai ding ci-in ah Press Secretary maw, White House Press Secretary Caroline in genkhia hi ci maw. In koi lai lian ah tung ding hiam bel gen kei maw. In tua a pai ma deuh in ah medical check up khong bawl ding hi ci maw. In tua khat om. Tua khat maw. Tua ciang tua pen a dihkah Gaza sunga peace ding vai maw, tua khat om. Tua ciangin ah hih Hamas vai bel na khat ni in ah. Hih lai-ah breaking news a bangteng om lai hiam cih en suk lai leng maw. In tu laitak bel i President Trump in ah hih Zawot Muh Gaing ci ni in ah drug trafficking a bawlte maw. In tuate le cartel ci-in ah tua muiseu a bawlte pen, tua pen gal a man deihtak a ciamteh in ah, tua ciang a Galkap a kisap leh zong tuate galkap zang ding. In nesat tenga tua migilote le zazawut mu gai, muisewa gai teng khempeuh a man siansuah sawm hi ci maw. In tua khat om. Tua ciang tu laitak a buai uh pen, dena i cih maw, in US gam sunga lisi teng buai maw, in dena bel tua gen khin hang in ah, hih lai a bel gen nawn kei ni in ah, US news. In tua ciangin ah mai tu nipi sung bang bel vote ding, zo ding a bel thei lo in ah, tua hong vote leh. In tua ciang zing ciang ci maw, in zing ciang in ah House Republican te vekpi nong ciah kik ding uh ci maw, tua pen government shutdown sung in ah House Speaker Johnson in ah sam kik hi ci. In tua pen House te tua maw tun tua government shutdown vai khong Senate tawh bangteng a bawl ding hiam bel thei lo in maw. In tua ciangin ah hih lai ah amau i Republican sung mahmah in kumpi nasemte le galkapte maw, tua tu laitak khasum sang lote pen piak kik ding hi ci, amau sung mahmah zong kigen ngeingai maw. In tua khat om in cin. In tua ciangin ah government shutdown vai ka Facebook sung pan maw. In tua ka Facebook page ah na pai le uh cin tua lai panin ah government shutdown vai thu tuamtuam tua pan a gen khen hi ci mate. In tua khat kitheihsakna nei hangin ah. In tua ciang a hih lai ah khawl a kisam khat bang om lai hiam cih leh, tua bel US News hi in maw. US News sung pan a khawl a. Aw, hihte bel den gen khin hang maw. Tua US News tuni a gen bel vekpi khau a maw. In vekpi khau a in tua khat le i Kawlgam sung news ah bel tu laitak SAC te na tu sung teng Kawlgam ah tadin cuat maw. In tadin cuat sung pen SAC te hang a bomkhiatna hang a si pen mipi 50 bang pha hi ci maw, tu laitak. Tua mel lo. In mun khempeuh a maw bomkhiat in tu laitak bom a khiatna pan zong nasia mahmah pen hih a nia di ta maw. In a nia di ta teng zong honpi khat khia. In a tua lo, aw, okay. In tua ciangin ah TNLA sung maw, in TNLA te i control nemi sungah tu laitak nasia takin ah bomkhia hi ci maw. In tua bomkhiatna lak panin ah tua Kyaukme amau a thengcho zawh ciang, Kyaukme a lak kik zawh ciang tua Kyaukme a ngei teng a gam teng maw, tua pen amau lak kik sawm in, in tua ciang a tua lai teng pen tu laitak bomkhia citak khia maw, tua lai a Tipaw cihte pawl tua a ngei a, a diakdiak a Tipaw cihte pawl khawng deih tak a amau tun bomkhia in. Tua ciang Mindat mahmah zong tua nung sung a tu kal sung mahmah bomkhia in ah mi thum hiam li hiam si maw, hih Mindat zong. Tua ciang Mindat pen amah a nawngkaina ci ni in ah, Mindat pen hih Tada-U lam tawh kinai phei in ah, Zangam tawh kinai ve, tua ciang a amau deih bang a bomkhiat thei uh maw. In tua khat news om maw. Hih Mindat, tua Mindat sung teng ka lan Mindat news. Oops. Hih pen Mindat hi na, Mindat a sang naupang li si ci maw, 10 liam hi ci. Hih pen Mindat. Tuni mahmah a gelhkhiat uh hi na. October kha ni 8 ni, Nitak nai 7, Mindat khua, khua nih ci tawh a khua kigen lo ci maw. In, tua lai-ah bom khia maw. Tua ciang hih pen tu laitak SAC te i yuikaupuai vai ci ni na, election vai hi na. Hih lai-ah Chin World te i suahsakna ah bang hiam cih leh Khalkha le Tedim ah ci maw. In vote khia thei ding pen mi 40,000 pha hi ci maw. In SAC te i vaihawmna ah Tedim le Khalkha maw. In, tua khat in cin ahi zongin ah tua lai-ah kua tengin ah piai ding, bangci piai ding cih pen lai-ah gelh kei in ah. In a tamzaw bel cian kha ye in ah mun khempeuh ah piai sawm maw. In, hih lai-ah bel Falam le Thantlang, Falam, tua ciang Tonzang, tua teng thum bel gelh kei maw. In hih lai-ah gelh bel Khalkha le Tedim ah me khia thei ding 40,000 pha hi ci maw, 40,000 om hi ci. Tua ciang hih pen news sunga tu sung ta kisuaksak hi na, Tedim a om Khalaya 268 tayin pana, in tua pana SAC galkap nih tai uh in ah PDF Zoland te kiangah a len vuan a maw ki-ap in tua lai-ah thau i thau tong ki-ap uh hi ci maw. Tua news khat om. Tua ciang tu laitak pen hih Malaysia ei mite honpi khat kikhem in, tua lai-ah ei mi, tua lai-ah gambel a om ei mite Kawlgam mi bek 1000 val kikhem ci. In tua kikhemna pen bang hiam cih leh tua cia phian dan mah kibang hi ci maw. Tun nunga LSCC a, tuate pawl zong cia phian mah tua kibang pian ahi ve. In tua dan pa zong tin hih Malaysia ei mite Kafi Bastilo ci. Kafi Bastilo ci in tua pen luleng gaipi hi na. In tua lai-ah, tua hih lai-ah LCSS ya, hih lai-ah kikhem. In tua dante pawl mah sum tua dan a koih ua le tua miat tua dan ngah ding e ci na, ei mi teng in a koih ngeingai hi ci maw. Koih ngeingai in a tampi takin kheman ci mawk e. Tua khiat tak ciang a tun, tua pen mah, pawlkhat bel a ngah kik om na pen ahi zong a tamzaw sum ci. Kawlgam mi 1000 bang tua lai-ah awk ci pen. A sup tua lai-ah yini miu na maw bawl a sum piak teng uh honpi khat bei siang uh hi ci maw. En tua ciang a hih sum khawng tua dan a, a miat tua dang pen eng, tua dang pen eng ci a. En tun ei mite bang, a nungsung teng bang, LSCC ya, LCSS ya tua pen. A cian nawn keng in, tua vai bang bel, a miat tam ngah ding ci na. Ei mi mawkmawkte khawng zaw bel kikhem zaw bel thukhat ci ni na. I pastor pite khawng zong kikhem zo ci. Pastor pi, minthang mahmah pastor, biakna gol mahmah pastor pi khat zong en kei zong kikhem ci mawk en a, a thugenna khat sung a bang. Ka cih ciang a piang thei thu hi veve maw, bang hiam cih leh. Tua company te na tua a miat tua zang pen eng, tua zang pen eng ci na masa khawng a bel, kimetsak ziahzuah in a, cia, i lai-a thei di veng hi US gam sung omte khawng tua company te na, tua mi tua za tun zo kaih ciang tua van pua hi ban ia khawng hi na. A sawnna ciang a tuate pen cia phian mah tawh kibang in mi khemna hi mawk ahi maw. In tua ciang a tun hih news zong pen Malaysia ah ei Zomi zong honpi khat pa in cin, Kawlgam mi 10,000 val ci a tua pana a mi a suh pen Chin pi ne pan ci lailai. Tua teng pen kikhem mikmek in, Kafi Bastilo a cihte na khem in. Tua pen cia phian dan maw. In ringgit tampi tak kisum hi ci mawk e. Mailam hunah deihtaka ngaihsut ding hi hite maw. In tua ciangah mi khem tam mahmah cihna hi. Tua ciangin ah a miat tua zah tua zah ngah ding ci-a Facebook tung khawngah hong ci niate um loh ding hi maw. Um loh ding hi. I pastor pite na leng kikhem zo mawk in tua bel pai i kei vang maw. In a sawtna ciangah mi khem lam kithei maw. In tua ciang nong a Khalkha a kiman maw. In Khalkha hi Hakha Baptist Church pana kiman khangno 10 lak pana guk ahi lo. A tua 16 a kiman hiam khat hi inah mi 10 kha inah mi guk cian lai hi ci. In tua khangnote pen SAC galkapte mat hi inah thu um lo pi-a man hi ci maw. Tua news khat om. Hi bel den a gen khin ang. Ting thong ci sung sung ci maw ke. Den a kikhem teng hi bem. Cia phian dan a kikhem. Tua zong cia phian mai maw, siang gen lang. Tua ciangin ah Tedim ah, ci maw, hi pen Tedim news leuleu. Tedim ah nipi kha nih sungin ah cycle gu tam mahmah inah, cycle nga bang mang hi ci maw. In hi Tedim miupaw ah tulaitak cycle gu tam mahmah in, kha nih sung bekbek a mang pen nga bang man hi ci. In nung sung tengin ah Facebook ah zong kitah uh inah, khat kiman maw, khat kiman in, papi khat kiman, in tua Facebook khawng kitah ngeingai in tua bang i lungnuam lo maw. In tua bang ei sungah tua bang guta khawng om pen. Tua khat om, tua ciang hih pen khuanu tumte suahsak kong share hi inah, ZORO i cih tua, Zo Reunification Organization, ZORO te i hanciampihna ci ni, tua ZORO pen tua Mizoram sungah a om hi inah. Tuate i hanciampihna tawh hi Mara phuai nih a kikapkapte, a kidodote kihona nei inah, ahi zongin ah tu dong ciang kikap lai hi ci maw. In hi ZORO te bel thupi a, nunga zong ZRO, ZRA vel le CNF, CNA te zong kimuhpih khat vei maw. In tun zong hi Mara sunga, Mara MDF, a Chin ni nong sunga kihel Mara MDF le Mara CDF te pen kikapkap in tua tengel a kilem lo ding na ZORO te na hanciampih hi ci maw. In ahi zong ana lai-a, pawlkhat i gen simsuk leng, comment sunga simsuk leng bel. Hih Marate buaina pen, Mara CDF a ci bel maw, Chinland Council sunga pa hi in ahi zong a pen, a tam het lo maw, 30, 40 kan pha lo ding. In MDF te bel a maw, a khauh pai mahmah ci ni. In a tam zaw pek in, a za bang a pha uh hi inah. In ahi Mara CDF ten bel, tua MDF te bel hi zo lo ding a maw, ahi zong a, CNA te a tun toh tak ciang a, kidona kipan hi ci maw. In tua ciang a hi Mara te kikal pen, kidona pen, a dika bel amau kikal sang a, CNA te wunsuat, CNA te a tun toh ciang a, CNA te a laizang a, a pai toh tak ciang a, CNA te a tun toh ciang a kikapna a piang hi ci maw. In tua ciang a hi ZORO ten zong tua Mara phuai nih i bang a kihosak hang in ah, CNA te, CNF te pa kei le pen kidona bel khawl tuan lo ding hi ci maw. A hang pen, tun Chin ni nongte i ne mi teng bang mah si, a dek da CNA te maw, in Falam bang. Chin ni nongte i a tengsa pan a, tun Falam gambup pen CNA te mah in amau teng in a tu laitak, a uk laitak ci lai in a, tua Mara gam nong tua dan mah i maw. Mara nong tua dan mah, Matupi lam nong tua dan mah, tun Kanpetlet lam nong tua dan mah CNA te. In a mun khempeuh amau uk nuam uh ciang a, tun Mara te zong pen, Mara phuai nih amau a kiho hang a pen, CNA te a tun toh ciang CNA te hang a kikapna piang ahih ciang a, baih khol kei teh ci maw. Ahi zongin ah kihona, nginchanyi dan khat ahih ciang a pen tua pen om thei ahih ciang, lungdam huai maw. Ahi zongin ah a om hangin ah kikapkap lai hi ci maw. En kikap mah kei mate ka cih dan mah. A mophuai nih a dih ka hi lo zaw ina CNA tawh i MDF te a kikap hi zaw i siang en leng maw. Tua CNA te CNF te a pa kei a sune puai bang zaza bawl zong a khawl ngei lo ding e maw. In tua khat om. In tua ciang hih zong pen Yuikau puai vai mah hi na Khalkha le Tedim a ci SAC te na Yuikau puai bawl ding cina mesen teng khong pen kat kei in ahi zong ina a inn le a sei uansa pen tawm mahmah hi ci maw. Tawm mahmah hi ci. Kuaman en lo lo, kuaman sei uansa lo cina hi SAC te i Yuikau puai pen maw. In tua ciang hi Tamu a thupiang hi na Tamu a galkap bu khat pen zu kham ina ka do cin sung tuk suk in tua pan a si hi ci. Hi pen Tamu ne a thupiang hi. In tua ciang hi pen Zangkong a thupiang hi na Zangkong a tua SAC te na a Yuikau puai bawl nading a a bawlna mun sawm le mun thum kikap kham hi ci maw. Zangkong a thupiang hi pen maw. Zangkong a thupiang. In tua ciang hi pen den na tua Mindat khua maw. Tua ciang Mindat khua a tua nunung pen a Khalaya ni khun li tua tayin hong pen SAC te na bom kap uh hi ci maw, bom tawh khiat. In tua lai pen tu laitak CDF Mindat te i a sakhan ciatna hi in tua pen tua zong pen bom khiat maw SAC ten. Tua ciang hi pen India thupiang hi maw, India thupiang hi na zong India tu laitak eimi zong honpi khat om hi ciang hi pen a theihuai khat hi. Delhi khong a eimi pawlkhat om, India sunga eimi pawlkhat om in. India ci maw hi Chawngsupio si bukkhuza, naupangte bukkhuza khat hang ina tu laitak naupang 12 bang si ta hi ci maw. In hi pen hi a lim zong lak ina tua ciang ina eimite khong in hi pen i zat nawn lo ding maw. In hi a lim sunga pa hi pen Chawngsupio si nam khat hi ina hi a ne peuhpeuh pen a lu vai in tua ciang ihmu suak in tua pana tho nawn lo ci. In naupang 12 si hi ci. In hi pen India gam sunga thupiang hi. Tua ciang hi Chawngsupio si pen i nek nawn lo ding maw hi ta sei. India lai tawh kigelh bia baw ven a ai zong ina hi lim sunga na khat le India lam khong pana ngen pulitate na hi hoihtak nana simun la hoihtak nana en leu cin maw hi pen i zat nawn lo ding naupangte. In tua ciang ina hi lai ah hi UNDP lam pana thupian chet khat ah bang hiam cih leh ei Chin Pyine tawh Tanintharyi tawh Kayin tawh Sakai Tai tengah sang kah lo sang naupang khangno maw. In sang pana paikhia khangno tam pen hi ci. Tam pen maw. Tua ciang a tam pen in kum 18 pana 24 a pha khangno maw, li pana thum pen sang kah lo hi ci maw. Koi a kah peuhmah ding. University, i college a kihong lo i van maw. In tua gen nopna hi a dik ah. In Kawlgam bup phial hi mah hi pen. Ai zong ina ai lai a bel maw Chin Pyine tawh Tanintharyi tawh Kayin tawh Sakai Tai tawh tawh teng pen suk pen hi ci maw. Khangno li pana thum sang kah lo ci. Hi pen i gam a ding hoih lo mah, a hoih lo pen hi maw. In hi galkap kumpi, khit a siasia galkap kumpi, ana teng galkap kumpi, misok SAC te khong bel amau khangnote pilna nei kei leh tet amau i bang ci a, a langpang ding tawm tektek ahih ciang maw, lungkim zo vem. Ahi zongin ah i gam a ding hoih lo ci maw. Tua ciang tu laitak pen India gam sungah kham theih uh guih theih pen nasia takah a kham laitak le a mat laitak uh hi na. In tua a man, a mat kim laitak kha pen a man phial zong uh na ci. Hi lai ah, Mizoram gam sungah kha 10 sung pen tua muiseu a kham theih guih theih tua a si pen 65 bang pha hi ci. In tua ciangah tu laitak pen Hih lai a bel amau kum tua zah tua zah ci-in ah, ahi zongin ah, hih lai a news sungah i theih ding khat a bel kha 10 sung pen 65 bang si. Tua ciang a zang tam lo mahmah ciang a mui se ua maw. In khamtheih guihtheih tua ciang a tu laitak pen Mizoram kumpi ahi zongin ah tua YMA i cih tua khangno kipawlna khawng deihtak a, a ban mat uh maw. In tua khat om, tua news khat om. Tua ciang Malaysia ah ci maw, Malaysia ah eimi Chin Pyine sung pan a, tua lai a a om Matupi Zotung lam pan ci maw. In Zotung lam pan kum 40 a pha khat pen a liamsa, a liam in a sisa kimu. In tua lai a hoih tak a et tak ciangin a lu khawng liam ci maw. In Zotungte pat Kuala Lumpur khua ci tua pen Malaysia thupiang. In tua khat om maw. In hih pen tua i ngah Chin Pyine sung pan a news teng hi in cin. In tua ciang tu laitak pen dena i theihsa mah bangin ah SAC ten zong mun khempeuh bom khiat in tua ciang hih pen Kachin Pyine Waimaw lam maw. In Kachin Pyine Waimaw lam hi in ah SAC te i kakin sakang nih pen KIA ten teng hi ci maw, hih Waimaw taihpuai. In Waimaw taihpuai pen KIA te a chin hi hoih tu laitak maw. In tua ciangin ah hih pen Shwebo khua maw. In Shwebo khua zong SAC ten ah thaupi tawh kap in ah kuin thum si maw. Tua ciang tu laitak SAC ten ah TNLA te i sakhan, TNLA te i thingchuk ne mi teng pen tun bom tawh khiat kipan in, Mailung Maingaw ah mi 12 bang si ci maw ke. Tua khat om maw. A cik zek hoih dan. Tua ciang hih pen Kyaukme hi in ah, Kyaukme pen SAC ten ah lakkik in tua lai pan a galtai a om innkuan thum pan a, innkuan thum a pha khat pen, kum 16 a pha khat pen buan uh in tua pan a that lum uh ci ci. Tua ciangin ah phungyi khat zong that uh hi ci maw. In tua ciang hih pen na khawl lo hih, tua ciang tua Nawthoci ah maw, in hih pen Sagaing Taing Nawthoci ah zong SAC ten ah galtaite a bukna phungyi ciang khat bom khiat uh in tua pan a nih si leuleu hi ci maw. In hih zong thupiang khat. Tua ciang Chaung U ah dena ka Facebook zong ka suahsak hi in ah. In Sagaing Taing Chaung U ah pawi bawl laitak, tu laitak tadin cuat mi thum pawi ven maw, tua a bawl lilil laitak in ah bom tawh khiat in ah a si pen tun 28, 30 val bang pha ta hi ci maw. In tua khat a dahhuai mahmah thu maw. In tua ciang khawl lo hih vai pen lai ah kicing in ah om diam hih news pen. In tua ciang tua tu sung teng a minthang mahmah khat en hih hotel, Zangkong Hotel a kithat maw. In Zangkong Hotel, Beauty Land Hotel ah kithat in tua kithat pen a ngawng khawng kitan, tua ciang a khut khawng, a khe khawng kitan in tua pen kipai in tua pen minthang kei maw. In tua a that pen ci in ah hih Secuatet ci in ah lawmta nih ci in ah tua man ahi ve, SAC ten man. En hih lai-ah a gen na tak ciang a tua tengel pen, tua a pasalpa pen in ah muhkhin ka khawng deihtakah en in tua pana thatlum nading lungsim nei in tua pana tua a sinu a kithatlum nu pen Instagram pana sum pia ding in ah tua hotel ah kilumkhop ding a sam in ah tua pana lungsim man lo a that hi ci maw. En hih pen a maw i suahsakna. Ahi zong hih pen SAC te suahsak ahih cianga ki-um lo hi ci. Ki-um lo. Ki-um lo. Tun lai-ah People Spring ten ah hih tengel pen zong a kum tawm lua mahmah ahih cianga a tua dana a hih ding ngam ding pen hi lo hi ci. Tua mipite i muhna hi maw. Tua cianga SAC ten ah tua tengel mat a, tua dana a thopian uh pen thuman hi lo ding in ah mi tampi tak in um mah hi ci. En hih tengel pen a kingai hi in ah tua pana koi pana a mat uh hiam bel thei lo in ah. Min a et tak cianga a kum khawng a et tak cianga a mel khawng kum khawng ciang neu lo mahmah ahih cianga tua dana gawngtan, khuttan, tua cianga a gil khawng attan, at kham in ah kalisa khawng thoh in tua banga a pai mun khat a koih a a pai hi in. Hih dana ngawng tan mawk pen hih naupang tengel in ah hih ngam lo ding hi. Tua ciangin ah hih SAC lam pana a thusuahsak uh le a mat uh pen man lo ding hi ci, tua pen tun mipite in ah tua pen lungkim lo uh hi ci maw. In SAC galkap kumpite ve theihsa mah bangin ah a om mawh khat pen man ziau ding in ah hih pen hihte in ah that hi ci pung ding maw. Tua ciangin tun Zangkong Hotel ah kithat pen mipite in um lo maw. SAC ten bel hih naupang tengel hi ci maw. Tua khat om. En hih bel TNLA dena i gensa hi in ah gen nawn dah ni in ah. En tu ciang tu laitak zong bel NUG te zong thasan kei uh ci mai ni in ah. Tua cianga Chin ပြည်နယ် le Zakhai ပြည်နယ် pen amau lo mion ni ta pe chi khan ding in ah tua pana tua lan ye in ah suhte tha a na ding NUG in ah bawl ding ci maw. En a thu ta poi khawng bawl kei sam tua pen Wunji U Doctor Zaw Wai Sui genkhiat hi in ah. Tu laitak bel NUG zong tha kingah khol lo maw. In ahi zongin amau zong bel a hih zawh zah ciang bel hih sam uh maw. Ahi zongin ah tu laitak pen SAC te pen ngawng tak tektek in mipite laksa khawng zong tun khua khat khat kit khat lak kik cih dan in maw. En tu laitak. En tua ciang tua Chong U ah, Chong U hi ta le tu laitak SAC te na bom a khiat tak cianga vanleng bek tawh hi lo in ah, tu lai-ah Gyrocopter khawng ci va lai-ah, Gyrocopter, Gyrocopter ci. En hih bel Mangpau bel hi kol ken cin, sen bawl khawng hi ta maw. En tuate zang in ah bom khia uh maw, tua Chong U khawng zang hihte khawng zat tuak in ah. En mi nih khawng tuang in tua pana tuate khawng tawh khia uh hi ci maw tu laitak. En tua ciang hih Najikan hi in ah SA te hi in ah Makui Tai le Zakhai dita en tua laitak Najikan tai puai ah kidona nasia mahmah in ah Makui PRA maw, Makui PDF lam pana zong AA te tawh kipawl a SAC te dona pana SAC galkap 27 man uh hi ci maw, man in tu laitak PRA Makui te na tu laitak a na kep laitak uh hi ci maw. Tua khat om. Tua ciang Pauh lamah zong hih Pauh cih ciangin ah Pakhuko ne Pauh lamah zong SAC te na van lam pana bom khiat uh in ah mipi nga si in ah naupang guk liam hi ci. Tu laitak bel cikzek hoih mahmah SAC te na. Dena bung na khat Chong U a thupiang maw. En tua ciang hih Minla khua ci SAC te i tua Minla PDF te na SAC te machine teng a suan uh pen mei tawh hal tum in SAC te i yuikaupuai le ki election peuhmah tha piate le a panpihte pen bel deihtakin a zizu ding hi ci maw, Minla PDF. Tua ciang tu laitak Min Aung Hlaing pen Lepaita Sithana cho a pai laitak hin Brave Warrior of Myanmar a cihte in ah sawtai dong tawh kap uh maw. In a si liam bel bangmah kigelh kei. In Mailong bel gen khin hang maw, dena Mailong. Tua ciang Mawngtaw ah pen tu laitak SAC te in ah a mu a khawi uh tua Rohingya migilo thautawite pen tu laitak amau thau i thautang pia in tua pan a tentan khong pia kei, piasak kei in. Tua lai-a mite pawlkhat zong that lo maw in ah, tua lai-a Miu Lu Miu a cih hi in ah, ei hi, a Chin pi ne lam khong te zah kipat te thin a Miu te maw. Miu Khami cihte pawl. In tuate zong honpi khat na nak that dan uh hi maw. In tua news khat om. Tua ciangin ah Zangkong a thupiang hi in ah, Zangkong a taxi hawl khat pen a sum teng laksak in ah that lo maw hi ci maw, tua thum pen man uh ci maw, in mi thum man. Tua ciang tu laitak pen Zangkong ah nai khat sung mun thum ah mei kang hi ci maw. Dagon Myo Thit Seikhan ah mei khat vei kang. In tua ciang, tua ni mah a pen Suipita lamah khat kang. Nitak nai 7 a pen Dala khat kang leuleu in. Nai khat sung pen mun thum ah kang maw. Inn tampi tak kang, kang kham hi ci. Zangkong lamah thupiang hi pen maw. In tua ciang tu laitak pen SAC te in ah amau election vai, a langpang, laigelh langpang, a susia nuam cia amau i a suasuai teng pen tun ရွေးကောက်ပွဲ ဥပဒေ tawh man uh in ah tu ciangciang mat pen 64 man ta uh hi ci maw. In ah kidophuai thu maw. In tu laitak Kawlgam sung i um a level maw. In social media tungah i gelh leh kidop ding maw. In tua pen hi SAC te in ah ရွေးကောက်ပွဲ ဥပဒေ tawh kiman thei hi ci maw. In tua ciang tua Lik Kawh Kaw pen tu laitak Kayin pi ne hi in ah KNU te ထိန်းချုပ် နယ်မြေ om hi in ah tu laitak SAC te in ah a ngah kik nading a deihtak a a do laitak uh hi in ah. Cetin Net Sitcawng i a genkhiatna tua lai-ang pai teng SAC te pen 100 bang si hi ci. Maw. Tua ciang tu laitak tua Chin pi ne tawh nesat a om Kangaw, Kangaw a om ခလရ 50 ah Phiu Phiu Thui le Mu Niu. Tua tengel pen Tadincut Puaidaw a kisam in tua Phiu Phiu bawl ding hin a pai kei ciang a tua pen mipite in ah tu laitak a ko ziahziah laitak uh hi ci maw. Tua news khat om. Tua ciang Tibaw a lam kahto SAC te tawh TNLA te nasia tak a kido hi ci tu laitak. Tua ciang Tibaw zong lauhuai maw, TNLA te a ding Tibaw pen lauhuai hi ci. Tua ciang hih pen Makui Tai Pauh khua ah a mipite i paina lam pen hih banga susia maw. Susia in a pai theih loh nading a bawl in mipi tampi tak gen thei uh hi ci maw. Nidang nung sunga ei lamang bawlna maw, hua lai-a Lamzang a bawl dan hi lo dia. SAC ten. Tua khat om news om maw. Lungdam ei, tuni in khempeuh nakpi takin lungdam in ngakla ngei ci maw, Kai Pau. Hello Sia Mung, Piangpi Nu, Ngai Khek Pa, lungdam ei, Moses Mung. Thupi mahmah ei ci, lungdam ei. Pau Lian, Nian Nel Phaitu, lungdam ei. Nian Nuai U, lungdam ei, Sia Mung ci. Mipilte na, pilte mah pahtawi. Hi mai, ei mi sung pen a pil lo mah leh pahtawi ding, a hau mah leh kipahtawi ding maw. Hello Sia Mung, YouTube pan na ngai den e ngei ci, love Hornbill Street, lungdam ei. Siakhai Harvester, Siakhai maw, zakna bei ci. Lungdam ei, Pasian thupha pia. Nu Lam, zakna bei, Sia Mung Dal, Thang Dal. Hi peuhmah ei, TS Thang Tuangpi gen maw, mipi deihsakna tawh gen. Damsawt ta hen, TG Tuangpi, lungdam ei, Sia Tuangpi. Nang zong thang pia den cina, Suante Hang Pu lung thupi cia. Pau Bau no lungdam ei. Do nang te pau. Kol. Sia Khup, Sia Zam Lam Khup. Hi mai, hi Kawlgam sung zong al le di, US gam sung zong al le di kibuai peuh mai. Kawlgam sung mah bang. Piang no lungdam zel ei Sia Mung. Cing Nem Khampat lungdam ei Sia Mung. Kukhen thupi ei. Pamang watching with you Pau Tawng. Kitelna tawh kisai na muhna Kawlgam thu. Kawlgam thu bel theihsa mah bang hi maw. En amau control na mi so bel kitelna bel a pianna khat ciang om in cin mah i zong ina. PDF te le mipi galkap te control na mi so bel a bawl na ding bel hamsa in te maw. In tua khat om. Ai zong ina SAC Min Aung Hlaing bel maphit mane bawl in om ing maw. In Kai Kok SP lungdam zel ei Sia Mung. Piang nu zang na bei Sia Mung Zo Khup thupi ei cia. Sia Mung Ukraine le Russia vai. Ukraine le Russia vai he tu laitak bel Russia te na tua gam pawlkhat ka na teng kik uh cin ta ciang, NATO te i gam sung teng zong Russia te na va toto in a NATO te na bel bangmah hih ki bilbel tua hih lian le pen EU maw hi Europe gam teng le Russia te a kido mingmeng ding ahi cia maw. Tua khat zong mu ven cin lawm ten. Tu laitak tua khat om. PL Kaipi Zogam thu update pia uh Sia Mung. Thei lo maw hi, Tonzang Tedim Bible tu dong ciang zakna bangmah nei nai keng. LSSC. LSSC. Cin Mangpi, LSSC. LSSC maw. LSSC maw. Sia Cin Mang. Hi ta zong ei mi honpi khat kibuai in tun Malaysia buai leuleu maw. Tua lai-a teng thong ci sum leuleu ci ei mi mah, ei mi teng mah. In hi Kawlgam sungah zong honpi khat in, hi US gam sungah honpi khat in a khem thuak ci ni. A khem thuak mai lo dia. Maw, in ciaphian tawh kibang ei ve tuate pawl in a, tua za meng pia ding ci in a. A mo sum a deih za ngah zawh tak ciang a beisak lele maw. In om nawn lo tun. Cih dan in a kidop mahmah ding hi tuate pawl maw. Lungdam ei, tu ding ngen khempeuh nakpi takin lungdam in a, ka Facebook sungah zong na en leu cin. Ka Facebook bel Pasian hehpihna in a tu dong ciang hing lai sam in. In mailam hun a bel a thak kong ka bawl ding hi, a thak ka bawl le zong follower teng bangci tuah ding cihte pawl khawng om in cin maw. In ai zong in a tua page mah zong na na run, ai theih ciang na na run lai ning in a. Tu ding ngen khempeuh nakpi takin lung hi lai ka man ciangin zong YouTube ah na na tha na pia to leu cin YouTube ah na khah ning in maw. Nipi khat khat vei maw i neih hi in a. In tua ciang Momno News bel kuamah paihtuam, guptuam nei lo maw. Thu a man bangmah kigen. Ci ni in a, na khawl lo.